Dan dalam hal ini hidup di kota Madinah waktu itu golongan kaum munafikin, hidup di kota Madinah waktu itu puak-puak yang orang-orang Yahudi, hidup di Madinah waktu itu orang-orang kafir juga. Dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin kepada kaum muslimin mengajarkan kepada kita semua bagaimana berhadapan dengan orang Yahudi, berhadapan dengan orang munafik, berhadapan dengan orang-orang kafir. Paham dong? Tidak ada satu sikap yang disikapi oleh Rasulullah melainkan ia menjadi ibrah kepada kita. Perbuatan orang Yahudi dalam melanggar janji. Kharaja Huyai bin Akhtab an-Nadari hatta ata Ka'ab bin Asad al-Quradhi. Seorang Yahudi bernama Huyai bin Akhtab an-Nadari daripada Yahudi Bani Nadir mendatangi Ka'ab bin Asad al-Quradhi, ketua orang Yahudi daripada Bani Quraidah. Ini Yahudi Bani Nadir, ketuanya Huyai. Yahudi Bani Quraidah, ketuanya Ka'ab bin Asad. Yahudi Bani An-Nadir, ketuanya ini Huyai datang kepada ketua Yahudi Bani Quraidah. Fa'aghrahu binaqdil ahdi ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyai bin Akhtab memujuk kepada Ka'ab bin Asad supaya berkhianah dalam perjanjiannya bersama dengan Rasulullah. Yang sebelumnya Huyai pun sudah berkhianah dan kena hukum oleh Rasulullah. Dia dendam, dia marah kepada Rasulullah sebab dihukum. Maka dia pengaruhi, dia pujuk kawannya Ka'ab bin Asad supaya juga berkhianah. Tapi dengan jaminan. Apa jaminannya? Wa qala lahu ji'tuka bi Quraisyin ala qadatiha wa sadatiha hatta anzalathum bi mujtama'il asyal min Romah. Saya telah datang dengan kekuatan yang besar, yaitu Quraisy dengan seluruh pemimpinnya. Ini mengatakan kepada siapa? Kepada Ka'ab bin Asad. Ka'ab, saya ini sudah berjaya untuk mengumpulkan kekuatan tentera daripada Quraisy dan kabilah-kabilah untuk menyerang kaum muslimin. Untuk menyerang kaum muslimin. Khianatilah perjanjian Rasulullah dengan kamu, supaya kamu memberi laluan kepada kaum musyrikin Quraisy tadi untuk menyerang Madinah daripada wilayah kamu. Yani kota Madinah itu pintu masuknya ada beberapa laluan, di antaranya melalui Yahudi Bani Quraidah. Kalau Yahudi Bani Quraidah itu memberi laluan kepada kaum musyrikin untuk menyerang kaum muslimin daripada wilayahnya, dengan begitu orang-orang Yahudi Bani Quraidah sudah berkhianah, disebabkan sebelumnya sudah ada perjanjian antara kaum muslimin dan Yahudi Bani Quraidah, tak boleh saling mengganggu. Tak boleh memberi laluan kepada musuh untuk menyerang sesiapapun juga. Kaum muslimin tak boleh bagi laluan musuh menyerang Yahudi Bani Quraidah. Orang-orang Yahudi Bani Quraidah pun juga tak boleh memberi laluan kepada sesiapapun juga untuk menyerang kepada kaum al-muslimin. Namun hal itu dilanggar oleh Yahudi Bani Quraidah. Wa bighatafan ala qadatiha wa sadatiha hatta anzalathum بذنب نقمة إلى جانب أحد. Ini nama wilayah ni, ذنب نقمي ولا نقمي إلى جانب أحد وقد آهدوني وعاقدوني على أن لا يبرحوا حتى نستأصل محمدا ومن معه. Wahai Ka'ab, saya sudah datang dengan Quraisy dengan kekuatannya, Ghatafan dengan kekuatannya, dan mereka berpakat bersama dengan saya untuk membantai Muhammad dan semua yang bersama dengannya. Beri saja laluan kepada mereka untuk masuk ke Madinah melalui wilayah kamu. Langgarlah perjanjian dengan Muhammad, maka kita akan memenangi peperangan ini dan kita akan hidup tanpa Muhammad. Ka'ab menjawab, faqala lahu Ka'bun ji'tani wallahi bidhullid dahr. Kata Ka'ab bin Asad mengatakan kepada Huyai, engkau ini dah
menawarkan kepada saya saat ini adalah malapetaka yang besar. Apa itu? Yaitu mengajak khianat kepada Rasulullah. Engkau nak bodoh kah? Engkau nak suruh aku berkhianat. Ini malapetaka yang besar engkau akan terima kalau aku menuruti perintahmu. Waihak ya Huyai, fada'ni wa ma ana alaih. Biarkan saya dengan Muhammad seperti ini ya. Yani kita selama ini dengan perjanjian ini sama-sama merasakan kedamaian. Dia aman, kita pun aman. Dia tak kacau saya pun tak kacau kepada dia. Orang-orang di belakang saya pun juga sama. Tak diganggu. Kata Ka'ab. Fa inni lam ara Muhammadan illa min Muhammadin illa sidqan wa wafa. Selama kami berjanji dengan Muhammad ini, dia adalah seorang yang jujur dan memenuhi janji. Apa yang dijanjikan dipenuhi. Dia tak kacau, tak ganggu. Biarlah kami hidup tenang dengan situasi seperti ini. Kata Ka'ab. Walam yazal Huyai bi Ka'ab hatta agna'ahu bil khiyanah wa naqdil ahdi. Huyai pujuk kepada Ka'ab. Jumlah Ka'ab. Khianat. Kita akan lebih aman, kita lebih kuat, kita lebih strong. Bagi tahu tipu, alhasil dipujuk. Akhirnya Ka'ab pun bersetuju mengkhianati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa intaha al-khabaru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa arsala Sa'ad bin Mu'adz liyatahaqqaq min al-khabar wa awsahu an yalhana lahu bi isyaratin yafhamuha idza kana al-khabaru haqqan. Maka berita khianahnya Bani Quraidah didengar oleh Rasulullah. Nabi dengar. Kalau Yahudi Bani Quraidah berkhianah akan perjanjian. Dengan apa? Dengan memberi laluan kepada musuh untuk masuk ke Madinah melalui wilayah mereka. Maka baginda Rasulullah memastikan kabar itu betul atau tidak. Dengan menghantarkan seseorang bernama Sa'ad bin Mu'adz untuk pergi cari tahu sebagai spy. Untuk memastikan berita tentang Yahudi Bani Quraidah ini berkhianat betulkah atau tidak. Jadi di dalam kita mendengar berita, maka hendaklah kita tidak menerima bulat-bulat berita itu. Di dalam kita mendengarkan khabar, hendaklah memastikan khabar itu. Khususnya di zaman kita sekarang yang orang kalau menyampaikan khabar sekerat-sekerat, potong-potong. Ceramah setengah jam. Potong hanya 2 menit. Yang 28 menit tak dijelaskan. Sehingga diambil potongan itu. Tujuannya adalah untuk memfitnah orang itu. Faham dong? Ini bahagian daripada khabar yang kalau sampai kepada kita adalah kita memastikan dulu khabar itu betul atau tidak. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau datang kepada kamu berita daripada orang fasik, maka pastikan dulu berita itu benar atau tidak. Paham tak? Baginda Rasulullah dalam perang, seorang panglima perang tidak mudah untuk menerima khabar, melainkan memastikan. Kalau baginda Rasulullah suruh Sa'ad bin Mu'adz, coba tengok, betulkah atau tidak. Oleh karena kita kalau terima berita, kan kita punya handphone, jangan sebarkan dulu, pastikan dulu berita itu benar atau tidak. Kalau ada orang cakap kepada kita bagi tahu tentang begini, siapa yang bagi tahu kepada kamu? Saya dengar katanya begitu. Katanya itu jangan belum pasti lagi. Paham dong? Kafa bil mar'i kadziban an yuhadditsa bi kulli ma yasma'. Seorang itu sudah sama dengan berdusta kalau dia menyampaikan apa saja yang dia dengar tanpa dia memastikan yang didengar itu betul atau tidak. Alangkah mudahnya zaman kita sekarang, orang-orang yang berdusta hanya sekedar dengan
mendengar apa yang disampaikan oleh orang lain, kemudian disebarkan. Paham tuh? Kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sa'ad, kalau kamu sudah mendapatkan kabar, bagi kepada saya jawabannya tentang kabar itu tapi dengan isyarat. Kenapa dengan isyarat? Supaya tidak merunsingkan kaum muslimin. Waktu itu kaum muslimin lapar. Waktu itu kaum muslimin lelah. Waktu itu kaum muslimin letih. Waktu itu kaum muslimin kurang kekuatan menggali parit dan waktu itu kaum muslimin persenjataannya kurang. Waktu itu kaum muslimin berada dalam musim yang sejuk sangat. Sehingga macam-macam keadaan. Waktu itu kaum muslimin dikejutkan dengan tentara yang sangat banyak. إِذْ جَاءُوكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ. Musuh datang daripada asfal, ya daripada satu arah, daripada arah yang berlainan, ramai sangat musuh. Sehingga kaum muslimin melihat ramainya musuh, zaghatil absar, mata kaum muslimin itu macam apa namanya? Terbuka lebar. Wih, ramainya, banyaknya. Wa balaghatil qulubul hanajir, sampai hati kaum muslimin sampai kepada tenggorokan. Maksudnya bukanlah hati itu berpindah sampai ke atas ini, gambaran dahsyatnya keadaan yang genting pada waktu itu. Ini berhadapan dengan kekuatan yang amat luar biasa. Wa idz zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Disitulah kaum muslimin, kaum mukminin diduga dengan dugaan yang berat. Karena jumlah kaum muslimin sedikit dan jumlah kaum musyrikin cukup ramai. Maka keadaan waktu itu kaum muslimin runsing, risau. Dalam kondisi kaum muslimin itu risau dan runsing, kalau diberitahu sekali lagi, orang-orang Yahudi sedang berkhianah dan memberi laluan kepada kaum musyrikin untuk masuk menyerang kepada kaum muslimin daripada belakang, makin akan bertambah runsing kaum muslimin. Makanya Nabi mengatakan, kalau kamu nampak Yahudi Bani Quraidah itu berkhianah, beritahu kepada saya tapi dengan isyarat, supaya kaum muslimin tidak tahu dan tidak bertambah runsing. Ini kepandaian dan kepintaran Rasulullah di dalam mengatur strategi, di dalam memberikan kekuatan kepada kaum muslimin dan tidak menambahkan masalah ditambah masalah. Faham dong? Di dalam kita berhadapan dengan masalah, maka yang pertama kita perlu untuk sikapi, jangan melihat masalah itu besar. Di dalam kita berhadapan dengan masalah, janganlah masalah itu sampai tersebar kepada orang lain kalau kita boleh handle dengan sendiri. Di dalam kita berhadapan dengan masalah, janganlah sampai masalah itu melemahkan semangat orang lain. Faham dong? Baginda Rasulullah berhadapan dengan masalah, khianahnya kaum munafikin, Nabi bagi tahu kepada saya dengan isyarat. Supaya apa? Supaya tak mengerunsingkan kaum muslimin. Supaya tak melemahkan semangat kaum muslimin. Paham dong? Makanya kalau kita ada berhadapan dengan orang sakit, dan sakitnya mungkin agak parah, jangan ditakut-takutkan dengan sakit itu. Insya Allah kamu akan sehat. Insya Allah Allah boleh beri kekuatan kepada. Jangan, teruklah sakit ini, awak tak lama lagi dah nih. Itu bukan cara yang betul orang kalau nak memberitahukan kepada orang sakit seperti itu. Dong. Orang mungkin dia stres, depresi. Jangan ditambah lagi dengan awak memanglah tak boleh nak berhadapan dengan diri awak sendiri. Pemalas.
Awak mesti mampu, awak mesti kuat. Allah ada bersama dengan kita. Bagi semangat seperti itu. Jangan sampai orang itu semakin tertekan, semakin depresi, semakin susah, semakin lemah. Paham dong? Ada cara berhadapan dengan masalah, percaya diri kalau kita mampu menyelesaikan masalah tersebut. Berhadapan dengan masalah, jangan menambahkan masalah di atas masalah dengan kita menyebarkan masalah. Paham dong? Baginda Rasulullah mengatakan, bagi dengan isyarat kepada saya. Dengan tak ada sesiapa yang tahu. Tetapi kalau berita itu tidak betul, falyujhar finnas. Kalau berita tentang khianahnya orang-orang Yahudi Bani Quraidah tak betul, kamu boleh beritahu kepada saya dengan suara yang keras. Supaya orang lain boleh dengar. Sebab orang lain juga dengar. Kaum muslimin dengar. Yahudi berkhianat. Macam mana nih? Dah depan ada musuh. Nanti di depan belakang pun ada musuh. Macam mana kita nak berperang ini? Jadi, kata baginda Rasulullah, kalau berita tak betul, kamu beritahu kepada saya dengan suara yang kuat. Supaya orang lain boleh tahu. Kalau tahu, mereka tak runsing, tak risau. Sebab apa yang mereka dengar tentang khianahnya orang-orang Yahudi adalah berita yang tidak betul. Tapi kalau betul, bagi tahu dengan isyarat. Karena kalau mereka tahu, maka akan lebih menambahkan kerunsingan kepada kaum al-muslimin. Paham dong? Jadi bila ingin menyampaikan berita, pastikan berita itu tidak melemahkan semangat. Tapi berita yang memberikan semangat. Falamma istatla'a Sa'dun al-khabar wa ra'ahu haqqan ada ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala lahu udhal waqarah. Maka Sa'ad bin Mu'adz ketika mendapati berita tentang khianatnya orang-orang Yahudi itu benar, maka Sa'ad bin Mu'adz mengatakan kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, udhal waqarah." Udhal nama kabilah. Qarah juga nama kabilah. Dua kabilah ini melakukan pengkhianatan. Maka Sa'ad bin Mu'adz memberikan perumpamaan khianatnya orang-orang Yahudi Bani Quraidah dengan khianahnya kabilah Udhal dan Qarah. Ya Rasulullah, perbuatan mereka seperti Udhal dan Qarah. Tak ada ombak, tak ada angin, kata ya Rasulullah, Udhal wa Qarah. Kaum muslimin tak tahu apa maksudnya. Tapi Nabi paham. Kalau orang-orang Yahudi memang benar berkhianah, seperti mana khianahnya Udhal dan juga Qarah. Faqala Rasulullah SAW, Allahu Akbar, abshiru ya ma'asyaral muslimin. Kata baginda Rasulullah, Allahu Akbar. Terimalah kabar gembira wahai kaum al-muslimin. Ya subhanallah. Dalam mendengarkan kabar yang merisaukan dan merunsingkan, keyakinan Rasulullah terhadap Allah Subhanahu wa taala kuat dan juga mantap. Padahal di dalam kita berhadapan dengan masalah, yang pertama kita tuju adalah Allah Subhanahu wa taala. Kana idza hazabahu amrun dhahaba ila shalah. Nabi kalau ada masalah pergi salat dulu. Ada masalah dengan keluarga, salat 2 rakaat, mohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Suami istri ada masalah, salat 2 rakaat, mohon petunjuk dari Allah taala. Faham dong? Allahu Akbar, abshiru ya ma'asyaral al-muslimin. Hada sifat seorang yang beriman bila mendengarkan sesuatu yang merunsingkan dan mengerunkan adalah yang pertama kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Olehada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang peperangan antara Talut dengan Jalut. Kan? Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yut'amhu fa innahu minni illa man yadarfa ghurfatan biyadihi fa shariba minhu illa qalilan minhum. فلما جاوزه هو والذين معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت
wa junudih, orang yang bersama dengan Talut ketika melihat tentera Jalut yang banyak dan kekuatan yang luar biasa, mereka mengatakan la taqata lana, kami tidak ada kekuatan untuk melawan Jalut dan juga tentera-tenteranya. Maka dikatakan oleh orang-orang yang beriman mengatakan kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak kelompok yang sedikit dapat memenangi kelompok yang besar dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Mereka punya syiar Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Apa? Fahazamuhum biidznillah wa qatala Dawudu Jaluta. Syiar yang menjadi kemenangan kaum muslimin yang bersama dengan Nabi Daud waktu dan juga yang dipimpin oleh Talut, mereka punya syiar Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Doa itu yang menyebabkan mereka menang. Ketergantungan kepada Allah yang mereka menyebabkan yang menyebabkan kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Faham dong? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita kalau ada masalah rujuk kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon petunjuk karena dialah yang maha kuasa untuk menyelesaikan segala masalah. Nah, wallahu taala alam bis-shawab. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. بارك في هذا الجمع الله سبحانه يرزقنا علما نافعا ورزقا واسعا ولا متقبلا وإلى درجات الشيخ محمد سيد رمضان البوطي وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن